İyi haftalar değerli arkadaşlarım. Bu hafta küresel piyasalarda genel olarak nasıl başlıyoruz anlamına bakılırsa elbette ki Trump'ın geçen hafta söylediği sözler ekonomik vergi reformu ve verginin azaltacağı söylemlerin etkileriyle oldukça iyi bir havada başlıyor. Biliyorsunuz vergi indirimi geçen hafta söz edildiğinde sermaye piyasalarında özellikle S&P, Nasdaq vesaire endekslerde ciddi bir toplamaya, hatta ikinci Trump dalgası denilen çok yüksek rekor seviyelerde yeniden yükselme eğilimine girmişti. Tabii böyle bir eğilim, diğer bir deyişle risk alma eğilimi doğal olarak doları güçlendiriyor. Buna karşın dolar ile işlem yapılan birçok emtiada olumsuz bir sonuç ortaya çıkarıyor. Nitekim doların güçlenmesiyle birlikte emtia fiyatlarında başta altın olmak üzere fiyatlarda biraz gerileme gözlendi. Muhtemelen bu hafta devam eder diye düşünüyorum. Çünkü risk alma iştahının olduğu ortamda genel olarak riskten kaçma enstrümanları talep görmez. İşte altın, gümüş, tahviller gibi enstrümanlar. Böyle bir sürece başladık. Tabii bunun yani güçlü doların illa tüm enstrümanları değer yitirecek anlamına gelmeyebilir. Özellikle petrole bakıldığında petrol fiyatının son günlerde biliyorsunuz güçlü dolara rağmen yükselmesi sürüyor. Bunun arkasındaki neden elbette ki emtianın yahut petrolün dolarla ilişkisi var ama bu ilişki tek başına değil. Yani petrolün bugünlerde diğerlerinden farklı olarak ciddi bir şekilde öne çıkan temel verileri, olumlu gelişmeleri var. Dolayısıyla bu da böyle seyrediyor. Şimdi genel olarak bakıldığında bir kere endeksler yükseliyor dedim. Bu Trump etkisi elbette ki forever, sürekli her zaman devam edecek değil. Belli bir yere gelince piyasalarda risk kar realizasyonu dürtüsü artmaya başlar. Endekslerde bu hep var. Şu an daha da fazla taşınmaya başladı. O anlamda dikkat etmek lazım. Yani trend is a friend derler. Trendin yönünde hareket etmek lazım. Ama bazı yerlerde maharet trendin düzeltmelerini önceden kesilebilmek dolayısıyla bir takım hesap yönetme, portföy yönetme tekniklerini tekrar masaya yatırmak, öne çıkarmak lazım. Buna bağlı olarak para çıkışı tahvil piyasalarından tahvil fiyatlarını geriletti. Bu tahvil fiyatları derken ağırlıklı olarak yatırım alanına uzun vadeli bakıldığı için 5, 10 ve 30 yıllık tahvillerden bahsediyoruz tabii. Altın ve gümüşte ciddi bir likvidasyon süreci, yani elden çıkarma durum iyi değil. Önümüz biraz daha risk on, keyifli süreç bize ihtiyaç duyulmayacak şekilde. O yüzden biraz daha gerilediklerini gözlüyorum. Enteresan bir emtia, kakao çok ciddi boyutlarda geriledi. 2008 yılından bu yana en düşük seviyesine kadar geldi. Bu seviyelerde elbette ki uzun pozisyon almak için tahrik edici gibi görülüyor. Ama yine trend is a trend mentalitesiyle bekleyip döndüğünü görmek lazım. Eğer opsiyon işleri yapmıyor iseniz. Bunun arkasında ciddi bir temel veri var. Geçen sene 2015-16 yılında dünyada defisit, açık, kakao açığı varken 2016-17'de bu açığın fazlaya dönüşeceği, dolayısıyla fiyatlara baskı yapması bu yüzden diye görülüyor. Altın dedim petrol enteresan bir konuma yere geldi.
Biliyorsunuz petrol fiyatları uzunca bir süredir 50-55 bandı arasında sürekli olarak yatay bir seyir içinde. Bu kırılır mı kırılmaz mı konusu elbette kırılacak ama şu haliyle bunu değiştirecek fazla neden yok. Şuradan söylüyorum. Petrol fiyatlarının zıplaması, düşük seviyelerden zıplaması biliyorsunuz OPEC'in üretimi kısma meselesiyle, anlaşmasıyla daha doğrusu yüzeye çıkmış ve yeni bir platform, 50 üzerinde bir taban oluşmuştu. Burada 50-55 arası doğrudan doğruya OPEC'in üyelerinin ve OPEC dışı üreticilerin bu üretim kısıtlamasına, vanaları nasıl kontrol edeceklerine bağlı olarak petrol fiyatlarını şekilleyecekti. Öyle de oluyor. Dün itibariyle, bugün pazartesi, bugün itibariyle sanıyorum OPEC'in 6 kaynaktan gelen bu işler nasıl gidiyor türünden bir raporu var. Bu raporda %92 compliance dedikleri, yani %92'lere varan uyumluluk çok ciddi ölçüde bir katılım demektir. Bu OPEC tarihinde görülmüş bir şey değil. O yüzden piyasalar, petrol piyasası, enerji piyasası coşku halinde ve petrol fiyatları da bandın üstüne doğru geldi. Öte yanda bir diğer önemli gelişme de bu hafta. Şimdiye değin petrol konusunda hep arzla ilgileniyorduk. İlk defa geçen hafta Uluslararası Enerji Ajansı petrol talebinde bu yıl günde 1,4 milyon varil gibi bir artış olacağını açıklamaya başladı ki bu çok ciddi, pozitif, destekleyici bir haberdir. Bütün bunlar olurken petrol fiyatına ne oluyor? Hala 55'in altında. Hala bandı kıramadı. Bu neden? Bu da doğrudan doğruya bu üretim kısıtlaması anlaşmasının 6 aylık anlaşmanın daha 1. ayını bitirdik. İlk rapor geliyor. Öyleyse soru şu olmalıdır. Bundan sonra OPEC aynı disiplini gösterip üretim kısıtlamasında rakamları kontrol edebilecek mi? Piyasaların buna güveni var mı? Şu an durum öyle ama bundan sonra ne olur meselesi hala petrolde endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Ama genel olarak petrolün tüm analitiklerine bakıldığında iyi bir hava içinde olduğu, bullish kampının biraz daha dizginleri elinde tuttuğu gözleniyor. Bütün bu iyimserlikle petrol fiyatı buraya kadar geldi. Bir kötü haber kolayca kar realizasyonu tetikleyebilir. Hepinize iyi haftalar diliyorum.